Sanibonani, molweni, ndinamkela ku-SSTV ngesiXhosa. Uzethu ke guys usengxakini ngenxa yokubelekisa ke umkaSifiso. Uthi umatron bengamelanga umbelekisile because kaloku uzethu akasebenzi ndawo, akanamaphepha okusebenza. So uzethu ke wayethi ke niyanceda ngelaa xesha because kaloku umfazi kaSifiso wayefike kuye sithi ucela kuyokwenziwa nguye yonke into because wayengafuni ukuya kumatron. Nozethu ke wamsa esibhedlele. Xa befika esibhedlele bafika engekho ugqirha ofanele uba uyabelekisa phaa okanye uyathunga wenza i-operation. Uzethu wangenelela kwaxoka ke phaa wathi yena usuka kule klinikhi kamatron, ufuthi akasuki phaa, usuka kowabo. So uSifiso ke uthe xa ethetha nomatron emcela into yoba wemxelela into yoba vele lo mntana wambelekisa kakuhle umkakhe and yena wayezile kuye umkakhe uzoripota uba ungathi unengxaki esiswini. Yena umatron wamjikisa wathi makalinde ixesha kanti izombhokela ebusuku. So babengekho vele for into yoba bambelekise, kwakunyanzelekile uba bathathe uncedo lokuqala eluvelayo nje, kwathathwa ke kwathathwa ke uzethu. So umatron ke uyile ke guys kumankwanyana ongunkosikazi kaSifiso wayomsayinisa amaphepha esithi into yoba kaloku wena ubukwi-risk ngeli xesha ubuzobeleka phayana, bekungenzeka noba yintoni kuwe nomntana and uzethu bezobephi for into yoba kuthiwe abezoyithatha naye iblame ngaphandle kwento yoba yonke into ibizoshiftelwa ekliniki because uthe usuka kwikliniki yethu kanti uzethu akasebenzi kuthi. So umsayinisile ke amaphepha lawo. Kanti ke guys unyanakhe ke ongushobani bemcengile kunini sithi iyamcela ayiyeke yonke le nto angabisaqhubeka nokuyiripota into. Wathi umamakhe no, ndizoyiripota because lo mntana akaphangeli okokuqala, so akakwazi ukuxoka ngento enkulu kangaka. Phofu ke uzethu yena usengxakini ngoba ngumnqoko wabo, abantu belali bayafika bayagula beza kuye. So okokuqala wamfikisa wamthumela ekliniki uba makaye ekliniki, unyanzelekile ambhalele iipilisi but athi makaye efamasi. So abazukwazi ukuya efamasi kunyanzelekile baye ekliniki ngoba nantsi ikliniki ikhona. Xa befika phaa wafikelwa kwakulo matron ujikwa kwaleni uba kuthiwa nguzethu obanikeza amaphepha. Akho nestempu, akho nentoni kweli phepha abanika lona. Baphinda bafika nabanye futhi nabo bazotsho bacela uncedo, abakwazi ukuya kumatron because bathi baye kade kakabini lo matron akabancedi, umntana nogulayo na, kodwa bafika bayifemile. Ubangenisile ke guys uzethu esithi ke uyacela kokokuqala nokokugqibela senza le nto angaphinde yena. Kanti ke uthe ethatha iwalk ke nosoka lakhe ushobane ke embuza uba bengenokwazi nomcenga umamakhe okanye amcelele uba uthetha ngale nto angathi amripota because le nto izawumosha igama lakhe ifike kwaqhutyekwa wamripota kwi-Department of Health. Waye ke ushobane ke uthe umcengile and hayi makuyacela makangabi saya kumamakhe because akho nto angayenza ngokumcenga. But ke ngoku uyatsho ke into yoba wena utsho uzethu uba wena uyayazi le nto uba umamakhe ubuyazi uba uzondiripota. Athi omnye ewe bendiyazi kodwa zethu nawe le nto uyenzileyo wenze into yomgunyathi, bekungamelanga uba uyenzile le nto. So uzethu ufilisha ingathi ke ujikelwa yi-boyfriend ofithi ke bimxelela inyani ngoba kaloku nyhani akakabi nawo amaphepha okusebenza for into yoba enze yonke le nto ayenzileyo phaa. So umshiye apho ke ecaphuka ke ngakuloo bebengakusedamini ke wabuyela kowabo. Uthe xa efika kowabo guys wazithela phezu kwetrakhi ezoriphozesa imoto yakhe yabe seyilayishiwe kwaloo moto. Uthe ebuza wabesithi umntu ibhenki ithe masizoyithatha ngoba wena uneenyanga ezintathu ungabhatali. Abazali babe bephoxeke bebanda, yabe i-community lapha ibukele ifota kuhle kwintsini. So uzethu nje beyinto ephoxekileyo ke ivele kanjalo ke into yoba uzethu akanamali, akaphangeli. Uthe ithetha ke ngoku ebazalini esithi guys mna bendisoyika nokunixelela ngoba nina benilindele okukhulu xa ndibuyayo kum ngoba nendlela ebenonwabe ngayo mhla ndibuyayo zange ndikwazi ukutsho into yoba andinawo umsebenzi. And sokhumbula kuzethu uba zange atsho yena into yokusebenza eGoli, ngutatakhe lo wavele wathi bakuthatha eMaritzburg okanye bakuthatha eGoli, wathi hayi ndiyaqonda noba bakuthatha eGoli, bazivuyela bebodwa, zange besakwazi nokuthi tata andinawo umsebenzi. So ke utshilo ke but ke ngoku abazali bebephoxekile bonke, in-fact ifamily yonke ibiphoxekile, akho nomnye bemsapoti, baye bamshiya echophe kuloo etafileni. Kodwa ke ethubeni uzethu ubonakele ke ehleli nomamakhe, umamakhe emcenge esithi mntanam asikukhulisanga ngolu hlobo, kwenzeke ntoni uba kube nzima into yobutsho uba awunamsebenzi kunoba side siyive seyuvele sekugcwele ilali kangaka sekuthathwa neemoto. Uyatsho komnye uba bendiyazi mama mna benizawuphoxeka so khange ndikwazi uba nditsho.
Bathe besancokola ke nomama ke kwavele kwangena i-SMS ke esuka endicimba isuka esibhedlele okanye isuka apho oogqirha bathathwa khona ngoba bekuthiwe kuzoripotwa khona. So uyatsho ke ngoku umama kuba mama umatron undiripotile. Yho, uyakhala kubuhlungu akazi noba makathini, nomama ke akazi uba makathini. So injalo ke guys, asazi ke izawuphelela phi ke into kazethu nomatron nayo yonke le nto yakhe. Uzode mhlawumbi abe uyafumana umsebenzi bayamthatha ngokuba uba enze kakuhle ke kwesaa sibhedlele mhlawumbi, asazi. USifiso yena ubambe uMadlala ngenxa yoba ethengisela abantwana utywala futhi wenze into e-against umphathi wakhe. Umphathi wakhe bethe makayiyeke yonke le nto yale case. Uthe xa ifika phaa sethi uzocela uxolo ngendlela owamthuka ngayo ngalaa mini ethi uzombopha. So xa efika ngoku ufika naba abantwana banxile and kaloku ukhona ibrother yakhe naye enxila phaa kanti incinci under age. So uvele wambamba ke guys, asazi bizophelela phi ke yonke le nto. Enkosi, ndicela siqhubeke sisubscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.